Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama AR Misteri. Selamat malam teman-teman. Di malam yang ceria dan bahagia ini, di hari Kamis malam Jumat, saya akan coba eksplor ya di lokasi yang dulu pernah saya datangi ya, di Balairejo, yang ada nampak ada putih di atas pohon itu kan saya masih penasaran ini. Ini saya coba akan eksplor ke situ lagi ya, tapi ini saya akan lebih dalam. Mungkin saya akan membakar dupa ini nanti. Oh iya, di channel saya ini untuk hantu, penampakan hantu atau apapun itu saya nggak menjanjikan ya, soalnya real ini, tanpa setting-settingan, tanpa edit-editan atau apapun. Jikalau ada penampakan, itu berarti bonus buat kalian semua. Oke, saya akan langsung aja. Ada bunyi ya, belum udah ada yang lempar dari belakang. Kita hiraukan aja. Saya akan bakar dupa dulu ini teman-teman. Jadi ini hari Kamis ya, jam 22.30. Udah ada bunyi cicak. Oke, kita langsung lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Doakan ya teman-teman, tidak terjadi apa-apa. Assalamualaikum, mit mbak. Jadi ini di depan saya ini pohon jati ya teman-teman, pohon jati sama pohon pisang. Ini dupanya ya. Assalamualaikum. Untuk lokasinya nggak bisa saya sebutkan ya teman-teman, soalnya ini tadi nggak boleh nyebutkan. Mulai dari dulu kemarin saat kesini juga nggak boleh nyebutkan ya teman-teman. Saya akan maju. Assalamualaikum. Ada bunyi ya di atas, ada bunyi pohon pisang. Seperti pohon pisang digoyang teman-teman, abaikan aja ya. Lanjut. Saya melihat bawah ini teman-teman.
Assalamualaikum. Seperti ada suara ya depan sana. Ada suara ya teman-teman, dengar? Untuk historisnya tempat ini seperti yang ada di video sebelumnya ya, ada seperti penampakan putih ya di atas pohon di sini ya, di sini kayaknya di atas pohon ini loh, pisang ini ya. Tapi entah apa itu ya, soalnya dari jauh. Merinding teman-teman, dan merinding ya. Assalamualaikum. Burung hantu teman-teman, tuh loh ya kan, ada burung hantu kan, kelihatan teman-teman tuh. Nah itu, ini tuh lah, itu ini burung hantu teman-teman ya kan, berarti bener yang kemarin di sini lokasinya. Oke, lanjut. Ada pergerakan ya. Suara burung malam. Oh, halo, Assalamualaikum. Lihat bawah teman-teman, dan main branding ya. Assalamualaikum. Terus gerakan
Saya akan coba masuk lebih dalam ya. Ya, merinding. Pohon jati ya yang udah kering sama pohon pisang. Nyamuk Met Mbah, Assalamualaikum. Disautin sama burung, sweet gitu. Oke, maju terus, coba maju ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ada suara ya. Oke, lanjut aja. Jadi ini di jauh ya, jauh dari rumah warga ya. Di depan itu udah masih kebun jati ya, pohon jati seperti ini ya. Yang sebelah kanan ini tangkis ya, ini seperti bangunan pelengsengan gitu loh. Sebelah sananya seperti yang dulu itu ada sungainya, mungkin saya nanti akan ke sana. Oke, saya maju terus. Bismillah. Ada suara dari sebelah kanan. Oke, maju. Itu yang di depan itu yang udah kering itu pohon nangka itu teman-teman. Seperti ini ya. Ini pasti nanti sepatuku kotor semua ini. Assalamualaikum. Ini ya. Ini pohon nangka yang udah kering ya. Ini ya. Di sini dulu senter saya rusak ya. Ada burung. Oke. Ya ini sekali lagi saya membantu Pak ya ini ya. Hari Kamis jam 10.30 ya, atau setengah 11 malam. Met Mbah. Oke. Ini ya. Met Mbah, Assalamualaikum. Ini yang satu buat nyanteri bawah ya, takut ler. Ada lemparan.
suara lemparan ya. Bismillah. Ini ya. Ini ya. Spon itunya banyak yang kering. Jati. Bok seperti ini. Lokasi atas itu teman-teman. Apa itu ya? Biru-biru itu ya. Oke, saya coba turun ya teman-teman. Mungkin saya nanti akan habis explore di sini. Saya akan coba ke sini ya. Lewat sini ya. Sana. Bismillahirrahmanirrahim. Harus ekstra hati-hati nih teman-teman. Takutnya ular. Assalamualaikum. Ternyata depan itu pohon bambu teman-teman. Pohon bambu. Oke, untuk mas-mas yang mempunyai kelebihan ya, untuk indera keenam bisa dibantu ya. Ini ada apa ya di depan? Dibantu. Ini ada apa di depan? Ini soalnya pohon bambu ini. Seperti ini ya. Seperti ini. Halo, Assalamualaikum. Ada lemparan ya di sana ya. Di sini ya. Seperti lemparan. Jadi kalau ada yang nampak, saya bilang nampak ya. Kalau ada lemparan, saya bilang ada lemparan. Kalau ada bau, saya bilang bau. Kalaupun ada pergerakan apapun itu ya, saya akan sampaikan. Jadi saya nggak mengada-ngada atau menambah-nambahi ya. Kalau ada penampakan dan nampak di kamera itu adalah bonus dari saya untuk kalian ya, bukan bonus editan atau apapun. Ada suara ya di sana ya, di sini ya ada suara ya, ada suara. Halo, Loha, incoming. AR Misteri mengunjungi kalian. Hadir. Oke, saya akan masuk ya. Saya melihat bawah ini teman-teman. Seperti ini ya. Merinding ya Allah di sini. Seperti ada cebuk. Assalamualaikum.
Merinding teman-teman, sumpah demi Allah ini ya, saya merinding ya, merinding banget. Ini pohon bambu ini. Ada suara ya, ada suara. Oke. Di sana itu, ada lemparan ya dari depan. Seperti ada lemparan dari depan. Oke, saya akan coba ke sana ya. Oke, dicek dulu, nggak ada apa-apa, hewan-hewan melata atau apapun. Oke. Bismillah. Assalamualaikum. Tidak berniat mengganggu ya, saya cuma explore. Sumpah merinding ya. Ada daun ya, daun apa ya, pohon pring bambu itu seleret gitu ya. Assalamualaikum. Merindingnya pol di sini, depan sini. Bagi yang mas-mas ya, mas-mas yang punya kelebihan, dibantu ditulis di kolom komentar ya, di bawah ada apa ya di depan sini. Sepertinya getarannya kuat di sini. Ait di sini ya, getarannya di sini kuat banget ya. Sampai merinding, sumpah merinding. Pol merindingnya. Oke. Seperti ini ya. Oke, saya akan ada bunyi ya, seperti gerakan pohon bambu ya. Oke. Assalamualaikum. Bau dupanya sampai sini teman-teman. Oke, saya akan coba di sini ya, depan sini ya, untuk merokok. Kamera saya stay sini ya, mungkin berapa menit gitu ya. Banyak op ya, wah itu ya, op yang tertangkap ya, warnanya merah itu op. Nah itu ya, op. Assalamualaikum.
kelihatan di atas. Hadir. Dingin, merinding teman-teman, mana dingin. Ada pergerakan di sana ya. Coba saya lihat. Oke. Coba saya matiin ya ini apa percayaannya ya. Saya pakai flash ini ya. Seperti ini ya kalau pakai flash ya. Tapi nggak tembus teman-teman pakai flash. Ini senter saya ya. Loh, ini apa sih ini? Walah, bendungan apa? Seperti ini. Suara ayam, koko ayam. Suara koko ayam. Pakai flash ini ya. Ada suara ya di sana. Ada suara ya. Gak kelihatan teman-teman. Kalau pakai flash gak kelihatan. Ada pergerakan suara di depan sini ya. Seperti ada orang jalan ya. Assalamualaikum. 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 Suara burung. Seperti ada orang. Seperti ada orang siul. Siul. Apa ya tadi ya barusan? Tak nyalain ya teman-teman. Banyak yang datang ini kalau saya matiin. Oke. Apa? Kepala pusing teman-teman. Pusing banget yang sebelah bawah belakang kepala ya. Assalamualaikum. Oke. Kita menghindar dari sini. Kayaknya banyak yang datang sepertinya ya. Kalau menurut saya ya. Assalamualaikum. Tadi ada siul ya dari sini. Tapi entah apa, abaikan aja ya. Oke, kita akan ke sini ya. Sambil lihat ini ya, apa depannya. Assalamualaikum. Takutnya ular hijau. Ada lemparan ya. Oke. Assalamualaikum.
Itu sungai teman-teman ya, itu sungai Wadung, Kedung sungai ya. Ini pohon bambu depan ini ya. Oke, lanjut depan. Baik, apa ya? Oke, baik bah. Merinding teman-teman di sini. Merinding, sumpah merinding. Merinding ya. Merinding banget. Itu sungai itu, depan itu. Nggak boleh ke pinggirnya itu. Oke. Masya Allah, itu pohon apa itu? Hai, ini saya banyak silennya ya, biar kalau ada terdengar sesuatu itu terekam sama kamera. Karena saya hati-hati ya, soalnya ini tinggi. Kalau jatuh ke bawah ini, waduh, keselio. Ini 5 meter soalnya tingginya. Ya harus ekstra hati-hati ini. Seperti ada yang nyenggol kamera, makanya saya gini tadi. Oke. Tinggi kan? Ada suara cicak. Suara cicak. Begitu hening malam ini, cuma ada air. Seperti ada lemparan. Suara tokek. Suara tokek ya. Oke. Saya akan ke pohon bambunya aja. Ini ya, belakang ya. Ekstra hati-hati nih teman-teman, soalnya tinggi. Kalau ada kepleset jatuh ini. Oke. Hai, seperti banyak pergerakan di depan sini, banyak pergerakan. Oke. Hadir, dirha. Wah, ya kan? Ada suara di depan. Entah apa, nggak tahu, tapi ada suara. Dirha. Bismillahirrahmanirrahim. Ini coba saya setaikan di sini ya kamera ya. Saya setaikan di sini ya.
saya setekan di sini. Saya akan merokok ya, merokok dulu ya. Ini saya mungkin untuk penerangan saya matiin seperti ini ya. Ya. Soalnya tadi dupanya tak taruh situ ya. Itu ya. Kun Robuna Nurjakim. Kun Robuna Nurjakim. Kun Robuna Nurjakim. Hadir. Ait. Nggak nyaman ini, habis membunyikan itu tadi nggak nyaman, soalnya itu dupanya itu seperti nyalanya itu tambah itu loh, kayak ada yang menghisap gitu loh. Bara apinya itu kencang, bara api di situ itu. Kalau saya matiin penerangan nggak kelihatan sama sekali masalahnya. Kalau pakai flash nggak tembus. Kun Robuna Nurjakim. Hadir. Ada suara ya, suara. Oke, ada suara tokek, banyak op yang tertangkap teman-teman, banyak suara op ya. Ada apa op. Ada suara tokek ya di depan ya. Saya matiin aja nih apa penerangannya, coba ini teman-teman, kelihatan. Bau dupanya sampai sini. Wes, apa tadi ya? Oke. Oke. Bau dupanya sangat menyengat banget. Oke. Apa ini pohon pisang di depan? What? Oke lah, mungkin cukup untuk sekian ya, untuk video explore saya malam ini ya, di hari Kamis malam Jumat ini ya.
nggak tahu ada penampakan apa yang tertangkap di kamera. Saya sendiri jujur nggak melihat apapun ya, cuma suara bunyi-bunyi aja ya, seperti lemparan gitu aja ya. Itu ya, ada seperti, nah itu ya, merah nggak kelihatan dari kamera. Oke lah, oke, nggak apa-apa, lanjut aja. Oke, mungkin saya akhiri untuk video malam malam hari ini. Jangan lupa subscribe, like di konten AR Misteri ya teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam misteri.